Daha çok toysun. Çok. Haddini de fazla aştın. Ertuğrul bırak. Ertuğrul! Ertuğrul bırak! Eğer ona bir şey yaptıysanız canınızı alırım. Bırak, öldüreceksin! Tuğtekin. Bir daha benim otağıma böyle girersen ecelin benim elimden olur. Sana gelince Ertuğrul, bu işi yapıp yapmadığından emin değilim. O yüzden bir süre obadan uzak durasın. Gün ağarınca yola çıkasın. Tuğtekin. Topla çakallarını, defol. Hadi. Merak etmeyiz. Nerede olursam olayım, bebeğimizin ve senin yanında olacağım. Benden sabır etmemi istersin bilirim. Yüreğime taş basıp seni beklememi istersin. Ben de bunu yapacağım Ertuğrul. Bundan gayrı yüreğin bebeğimle bizim döşeğimiz olacak. Bunlar Ertuğrul'un alpleri. Turgut'la Doğan. Kervansaray'da tanışmıştı. Biz pusatlarımızı, canlarımızı meydana şehit olalım diye çıkarırız. İyi de Ertuğrul nerede? Peşlerinden gideyim mi ne? Sen bana burada lazım.